Ɛ malä. Malä, malä mi di̱i̱t liɛŋ kɛ diaal, a cɛ la da tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ liɛŋdun kɛnɛ, kɛnɛ ta̱a̱dun kɛɛl kɛnɛ, kɛ ben kɛ li̱n kɛ bändun i̱ ciaŋ kɛ bia lɛr kɛ kɔn nɔŋ nɛ kɛ yɛ, a biɛn kɛ ben liŋ kɛ kui̱ ɛmɔ cɛ la da tɛth ɛlɔ̱ŋ, yɛn liɛŋ kɛ diaal. Tin ti win ti gööl yi muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛɛliw, la nɛ yɛ te nuany mi di̱i̱t. A kɛ nhiam kɛnɛ ni wä nhiam kɛ lɛr tɔŋ kɔn bi nɛ kɛ nɔŋ yɛ. A go̱r nɛ yɛ wä mi ji̱ ram pay ben go̱r jɛn ɔ di lɛr ram a di jɛ nyuak kɛn yɛ kɔ̱kiɛn mi lon ɔ di jɛ ciɛr. A kä di jɛ moc kɛ sam mi lon ɔ di jɛ lak la di jɛ moc kɛ yat. Mi nyuɔn ɔ nɔk ruac la nɛmɛ kɛ kui̱ lɛr mi kɔn nɔŋ nɛ kɛ yɛ. A go̱r jɛ bɔn ɔ mi ci ji̱ ram tekɛ jɛn buɔn mi nɛ wän. An di rɔɔdu mat kɛ rɛy bun nɛmɛ kɛ ɣöö di ji̱ channel am puɔ̱ny di jɛ subscribe. An dan nɛ diaal te kɛɛl kɛ nɛ ni wän tin gɔ̱r kɛ buɔ̱n ɛmɛ ni wän. An dan nɛ ti lɔny mi di̱i̱t kɛ ki̱ kɛ ɣöö ti yɛn kɛɛl kɛ nɛ ŋut ɛ cuŋ yɛn kɛɛl kɛ nɛ. A kä la yɛn video nɛ kiɛ lɛr diaal an käm nɛ kɛ yɛ la yɛn kɛ wɛ nyuak kɛ nɛ ti kɔ̱kiɛn. A nyuth ɛ jɛ nɛ gua̱m ɛn ɣöö dee yɛn ka share. Kɛ kui̱c ɛmɔ ci la nɛ te lɔc mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ lat ɛn dan ɛ lɛt yɛn ɛ. Wanɛ kɛ wä nhiam kɛɛl kɛ wä banɛ rɔ dan luäk rɛy lat ɛn dan ɛ lɛt kɔnɛ. Ɛn ɛmɛ ɛ Go Explore 2.1, ɛ gua̱a̱th lɛr kɛ thoŋ nath kɛnɛ thok kɛ waynɛ. A go̱n ɛ bi nɛ wä kɛ lɛr tin kɔn bi nɛ kɛ lat, lɛr tin kɔn bi nɛ kɛ lat. A kɛ lɛr ti gɔw kɛ kui̱dan nɛy ti cia nɛn tɔ nɛy da̱ŋ rɛw. Kui̱c ɛmɔ. A kɛ nɛy ti kɔn la ruac kɛ thoŋ nath kɛ kam kɛ nuɔri lɛr diaal kɔn thuɔ̱k kɛ South Sudan dee kɔn kɛ la te lɔny di lɔŋ kɛn wun da̱ŋ rɛw ti. A ram in nhiam ca lɛ Dɛn Tuaŋ. A ram rɛ diɛn a dämandan Gatluak Col Cuɔrɛt. A lɛ nɛ lɛr kɔn kɛ te lɔny mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ lat in di̱i̱t dan lɛt kɛnɛ a kɛ social media. A kɛ luth luek kɛn kɔn i̱ ciaŋ ciaŋ kɛn wäär cikɛ lat kiɛn pɛl. La ran rɔy ni jiɛ thɔr biɛl kɛ ɣöö bɛ nuɔri bɛ kɛ ka̱m dɛr ti kɔn tin dee gɔw kɛ kɛ. Kui̱c ɛmɔ yɛn ɛ diaal la go̱o̱r bɛ kɛ kiɛ la liŋ kɛ riɛtkiɛn. A go̱o̱rɛ yɛn ɔ bi yɛn tin kɔn lat kɛn kɛ. A bi yɛn ka guur kä bi yɛn kɛ liŋ kɛ kɛn. A la kɛn a bä kɛ lap ti gɔw a ti ci kɛn kɛ liŋ kɛ gua̱diɛn. Kɛ kui̱c ɛmɔ mi ci kɛn ben kɛ lɛr kɛn yɛ dɔɔr lam a rut mɔ palä piny kɛ bia mɔ dan lat kɛn bia kɛ liŋ. Ram mi diɔ̱k diɛn, ram mi ca kuany gua̱a̱ kuar. Ni Doctor Riek Machar, Bol Mel, mi cɔal i̱ Doctor Benjamin Bol Mel, lat jɛn ɣöö jɛn ɛ Vice President, jɛ la kuäär rɔɔdɔ kɛ kuäär South Sudan, mi luɔ̱n ɣöö jɛ ram mi guur kuäär in di̱i̱t ni General Salva Kiir Mayardit, kɛ kuäär South Sudan, kɛ jɛn buɔy jɛ la kuäär rɔɔdɔ bä kä party duŋ SPLM. A jɛ ram in diɔ̱k diɛn, a tëë ti go̱o̱r ɔ bi kɔn kɛ liŋ bä kɛ kui̱dɛ yɔ. Ci nɛy ner ɛmɔ kɛnɛ tɛ luaac ci nɛy kɛ ka̱m nɛy da̱ŋ rɛw tin kɛ dee kɔn kɛ la tɛ luaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. A kɛ lat dan ɔ lɛt kɛnɛ kɛ social media kɛ lɛr yɛn kɛ nuɔr diaal lɛr kɛnɛ comdiɛn kɛnɛ na nɛy di kɔn ti cieŋ nuɔr kɛ ɣöö bikɛ buɔ̱m. A kɛ lat dan ɔ lɛt kɛnɛ kä bi kɛn a ŋa̱c ɛn ɣöö tëëkɛ nɛy di cuŋ kɛ kɛɛl. A lɛr kɔn kɛ tɛ lɔc mi di̱i̱t lɔ̱ŋ mi liŋ yɛn diɔ̱ɔ̱kda yɛn gat da̱ŋ rɛw. A kä bia video mi bia jek a lɛr ni yɛ tɛ lɔc mi di̱i̱t lɔ̱ŋ kä lɛr nuɔrɛ. Lɛr kɛn yɛ tɛ lɔc mi di̱i̱t lɔ̱ŋ. A ci lɔcda tɛth kɔn kɛ kɔn nɛy ri kɔ̱kiɛn. An tin lat ti la lɛri kɛ kui̱ dɔ̱ŋ kä YouTube. A mi ci ben kä YouTube kä ci channel a nɔmɔ ci jɛ nɛn go̱o̱rɛ jɛn ɔ bi rɔ mat kä buɔ̱n ɛmɛ kɛ ɔ bi buɔ̱n ɛmɛ bi jɛ subscribe kiɛ bi ji̱n ram kɛɛl thi̱n. Kɛ ɔ bi lɛr diaal ɔ ŋun nɛy kɛ kɛ kui̱ jɔ̱ŋ bä bi ka jɛ kɛ buɔ̱n ɛ. Gat kɔn dam rɛw lɛt kɛn kä Facebook ɛlɔ̱ŋ kɛ ɔ käm kɛn nɛ kɔn diaal kɛ ɔ nɛy diaal cikɛ rɔ lat kä Facebook ŋi̱i̱c ti ŋuan kui̱c riwdiɛn ɔ i̱ tëëkɛ gua̱a̱th lɛr bä a kä YouTube. A mi dee lɛr dee kɛ liŋ thi̱n kɛ thoŋ naan män thok kawaina. A yɛn dämanä kɔ da̱ŋ rɛw ci nɛ yɛ rɔ lat tɛ luaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ mi ci nɛ dee lɔ̱ŋ kɛ lat. A kɛ kui̱c ɛmɔ dee nɛ jiɔ̱ŋ i̱ yɛ bia kɔn nhiam. A lɛr ti kɔn bi kɔn kɛ tok kɛ liɛŋ. A lɛr ti ti ni wä kɛn kɛ wun da̱ŋ diɔ̱k, wun da̱ŋ diɔ̱k ɔ tɔ̱ni kɛ wun ti jɔɔc ɛlɔ̱ŋ rɛy nuɔrɛ. A kä kɛ wun ti buɔ̱m buɔ̱m mi lo̱n ɔ mi cuŋ kɛn kɛɛl kɛ nuɔr in tämɛ. A dee nuɔrɛ dee riɛkdiɛn dan ɛn yak kɛ a dee rɔ thok. Kɛ dee jur dee kɛ dual. Ci kɛn nɛy tɔ̱ kärɔ̱diɛn duŋni ɣöö kɛn yɛn te ruec kɛn täämɛ. A kä go̱o̱r nɛy ɛn ɣöö bi nɛy ciötkiɛn bi nɛy kɛ kɛl kɛ̈l kɛn lätdä kɔn lät kɛn kɛn täämɛ rɛy Nuäärä. A kɛn a tha̱a̱ŋkiɛn te ci rɔ yac kɛ guäth ci wän ɣöö bikɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Nuäärä. Dee kɔn a cu tok kä ram a thia̱k min tekɛ ji̱ kɛny guamä, ram a kɛp Upper Nile, kiɛ mɛn te kä Malakal kɛ state du Malakal, mɛn cɔal i̱ General James Kɔŋ Raleigh. James Kɔŋ Cuɔl Raleigh. Ram mɔnɛ, jɛn wut dan ɛn kɛp state mɔ mi la gɔm bi governor kɛ Jonglei State, kɛ Upper Nile State, sorry. Kɔŋ Cuɔl Raleigh, jɛ ram dan ɛ kɛp Upper Nile State, jɛ la governor thin ɔnɔ. Kɛ run ti ci wä ŋäc kɔn tin kɔn ci wut mi cɔal i̱ James Kɔŋ Raleigh, Kɔŋ Cuɔl Raleigh, tin cɛ lat rɛy Nuɔrä. Kɛ gua̱th ëë dan ɛ cuŋ Nuɔrä kɛɛl, kiɛ tɛr kɛ ko̱r, kiɛ wuɔc kɛ mi go̱r kɛ ba yak ëë dan ɛ yak Nuɔrä, ba jɛ wuc, wut ɛmɔ ŋäc kɔn ɛ jɛn ɛ general mi di̱t ɛlɔ̱ŋ. Rɛy wec kä South Sudan ŋäc kɔn ɛ tëë kɛ guɔ̱r. Kä guɔ̱r kɛ buɔk kɛn guɔ̱r in jɔk, kɛ guɔ̱r dee kɛ, la jɛn ɛ general, ɛ full general. Mi lun rɔ̱ŋ buk kɔ dee kuany la chief of staff duŋ country kɛɛliw. Guamɔ kuɛ deserve kɛ ta̱a̱ŋdan cɛ struggle kɛ jɛ rɛy kumɛ kɛ duŋ South Sudan. Duŋni ɣöö kɛ ta̱a̱ŋ tëë thi̱n täämɛ. Bi nɛ tiɛm ruac mi tɔt mi cɛ kɔn lat kɛ gua̱a̱th mi ci wɛn ɣöö cɛ na jiök gua̱a̱th mi ca pa̱r ɛ ca cuŋ thi̱n ti dee ni diaal tekɛ thi̱n. Cɛ na jiök ɛn ɣöö riɛk ɛmɛ kɛ kɔn bi thuk tɔnɔ. Ɛn wut jäŋkä, cɛ ruacni kɛ ciöt Salva Kiir puɔ̱nydɛ. Ɛn ɣöö Salva Kiir ɛmɛ cɛ yak ɛmɛ cɛ päl ni mi canɛ nyuɔth ɛ kɔn ɛn ɣöö mɛ latdɛ. Ɛ mi jiɛk, latdɛ jɛ ni kɛ thok dee nhiam nɛɛni diaal, kɛ video ɛn ti rɔ̱n ŋut kɛ thi̱n man in tɛmɛ. Cɛ ruac ɛmɔ lat kɛ gua̱th ëë ci wä, duŋni ɣöö kɛ jɛn gua̱th ëë ruac kɔn ɛn täämɛ, mi kɔn ɛ luny kɔn diɔ̱k. A ti latdɛ kɛnɛ tëë cɛ lat kɛ gua̱th ëë ci wä, ci kɛn cɛɛt. Ɛ jɛn ɛ kui̱ ɛn la liŋ to kä dhɔl nɔ kɔn la lat kɛ comedy ni. Ɛn ɣöö i̱ buɔr ti ti jɔak buɔrɛ. Ɛ kɛn tin dee cɔl i̱ buɔr ti ti jɔak buɔrɛ kɛn ti lɛr rɔ̱diɛn ti tɛmɛ. Kɔ mi yɛn i̱ gui yɛn i̱ James Kɔŋ Cuɔl Raleigh ɛn tɛmɛ kɛ ta̱a̱ŋ tëë thi̱n. Jɛn cɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ gua̱n tɛ̈r. Kuëë nɛɛkɛ kuëëkɛ lɛ näk. Kɛ kui̱ kɛ ɣöö bɛ mɛth bɛ jɛ jɛk. Mi yɛn a gui yɛn nɛy ti kɔn te kä Matar ɛn tɛmɛ nɛy ti kɔn ca jiɔc raal dho̱rikiɛn. Kä Nasir, kɛ Burɛbiey, kɛ Ulaŋ. Te kärɛ i̱ cui̱ kä mi di̱i̱t lɔ̱ŋ ɛn tɛmɛ tɔ̱ɔ̱c naan i̱ ji̱ pi̱i̱ni köör ɛn tɛmɛ gua̱a̱mɛ ca gua̱a̱th nhiɛli. Ci nhiɛl cikɛ däm ci piny. Wekɛ mi thiäŋ piny kɛ pi̱w. Cuɛny mi di̱t ɛlɔ̱ŋ ɛ täämɛ kä nɛ kɔn ciɛŋ rɛy wi̱i̱ni ti kɔn ca kɛ juɔc thi̱n. Kɛn kumɛ UN kiɛ muktäb UN an dhan la na luäk kɛn ni bän. Ŋuɔ̱tdɛ ti na rɛy cui̱ kä mi di̱t ɛlɔ̱ŋ. Mi yɛn i̱ gui yɛn tëk mi cär kɛ yɛn tëk ɛmɔn lat kɛ jɛ tet kɛ nɛy ti kɔn lat kɛ jɛ tet kɛ lat jɛ tetdiɛn. Gua̱n tɛ̈r kɛ nɛy ti kɔn cal kɛ rɔ gaat Nuäärä. Tin kun ilɛ la diɛ gaat Nuäärä tɔn täämɛ mi cikɛ jɔk diɛ rɛt gua̱n tɛ̈r. Mi cikɛ jɔk diɛ rɛt Nuäärä kä cikɛ nhiam diɛ luɔc gua̱n tɛ̈r. Dee gua̱n tɛ̈r a ŋa̱c ɛn ɣöö cɛ tekɛ riɛk kɛ ɣöö kɛ nɛy ti buɔ̱m buɔ̱m puc ca kac ŋi̱i̱cɛ. Duŋni ɣöö kɔ cikɛ riɛn ni jɔkdiɛn gua̱n tɛ̈r. Cikɛ nhiamdiɛn kulɛ riɛn nɛɛkiɛn ku kɛn, ci kɛn thok mac kulɛ riɛn nɛɛkiɛn ku kɛn nɛɛkiɛn lɔ näk kɛ kɛn. Gua̱n tɛ̈r jɛn i̱ New Region thilɛ mi latdɛ. Latdɛ mi dee lat, lat kɛ jɛ jɛ gɔl kä. Kɛ kui̱c ɛmɔ ɛ jiath lɔaac mi di̱i̱t lɔ̱ŋ kä ta̱a̱ŋdan ɛ tuɔɔk min cieŋ gatdɛ, cieŋ kɛn nɛ kɔn ɛ jiɛk kɛ jɛ. Mi kɔn wä kɔn kä ram rɛwdɛ, Riɛk Biem Tɔp. Jɛ ram dan tekɛ kɛ Jonglei State, kɛ Unity State, sorry. Unity, diɛw jɛ Riɛk Gai Kok, jɛn tekɛ Jonglei State, jɛn tekɛ Unity State ɔ. Te Riɛk Biem tekɛ Jonglei State. Riɛk Biem jɛ la governor kä Jonglei State. Riɛk Gai Kok ɛ governor kä Unity State, min cal, min luɔt mi luɔt ni Bentiu. Mi yɛn i̱ guic täŋ, yɛn täŋ kɔn lɛ rɔ̱diɛn ɛ täämɛ. Riɛk Biem kɛ gua̱th la wä kɛ Juba, mi cɛ jɛ kɛn kuäär ni Salva Kiir Mayardit, jɛn la lɛt ɛ la wä ɛ gua̱n. An tëëkɛ thur kɛr mi bia nɛn gua̱a̱mä, cɛ wä Juba. Jekɛ kɛnɛ Salva Kiir, ca wi̱cdɛ kɛp la gat. Ɛn wut ɛm bärɛ cɔk cɔk dan. Kä mɛ wi̱cdɛ kuäär ni Salva Kiir, Ji̱ Salva Kiir kɛ jɛ ɛ la gatdɛ. Instead of being a governor. Nɔmɔ kuɛlɛ tuɔɔk kä di̱t. A jɛn luɔc piny ni ɣöö ci rɔ luɔc piny raan nhiam raan kɛ ɣöö bi duɔɔk kulɛ jek. Kɛ buɔr ti di̱t kɛn ti lät nɛ kɔn kɛ wun ti rɔ kɛ wun ti ciök ciök. Te dee raan ɛ MP in täämɛ kä parliament instead of dee ji̱ ŋa̱ governor. Dee raan ɛ MP kä parliament dee la ni lät ti kɔm kiɛ dee raan ɛ foreign minister kä country. Duŋni ɣöö kɛ cikɛ rɔ guic la ni di thil luɔt bi guɔ̱r kɔn ram rɔ̱diɛn. Ɛn täämɛ tin lät kɛn kɛ ɛ kɛn ti nɛn kɔn kɛ tɔ̱ni, puɔl kɛn Nuɔr kiɛ puɔl kɛn ciö Nuɔr kɛɛliw. Mi kɔn bi kɔn kä wut in di̱i̱t ni Riek Gai Kok mi la kuäär Unity State kiɛ governor Unity State. A jɛn ram mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ca tin cɛ la cakɛ dee lɔ̱ŋ. Cɛ history rɛ cɛ gɔ̱r ɛ gɔaa. Min lunɛ yɛn ɣöö cɛ history rɛ cɛ gɔ̱r ɛ gɔaa a ɣöö cäŋ ti cɛ lat history dɛ mi wa guic kɛ jɛ. Ɛ history mi gɔaa kɛ ɣöö jɛn ɛ wun Nuɔrä. Cɛ lat kä kumɛ Sudan ɛ wal. Cɛ lɛ bi ti thi̱n bä kä kumɛ South Sudan a pay bɛ raar nɛ. Mi lunɛ ɔ jɛn bä ca gɔ̱a̱r kɛ pek gɔ̱a̱r kä mi la na cuk thi̱n ɛn täämɛ ɛ doctor, ɛ PhD. Thilɛ politician mi ti kui̱ tɛn gua̱ndit. Kɔm in derɛ go̱r ɛn täämɛ ɛ jɛn kɔm in te Salva Kiir thi̱n ɔnɔ instead of being a governor of a state. Kɔm in derɛ go̱r ɛn täämɛ president ku pit kɛ jɛ. Kɛ capacity duël gɔ̱r kɛ mi tekɛ jɛ kɛnɛ nɛy ŋɔaanä. Kɛnɛ jany kä ɣöö ci raan jääny la politician. Ti rɔ̱kɛn diaal cɛ kɛ thiaŋ. Duŋni ɔ mi yɛn i̱ guic yɛn ti lat kɛn kɛn täämɛ. Go̱r kɛn ɣöö bi raan history dɛ bɛ jɛ thuk ala bi history du bɛ guut ala history mi jiɛth. Mɛn di̱i̱t kun ilɛ go̱r lat nɛ yɛn täämɛ. Nɛ yɛn ɛ wut ɛmɔ mi ca lɛ Bol Mel a. A kɔ jɛn juɔk ɛ ci wä cɛ wä kä United Emirates. United Arab Emirates. Mëë cɛ wä thi̱n, mëë wä go̱r, ciɛ kɛl, duŋni ɣöö mɛ nhiam ɛ ca lat duŋni ɣöö jäl kɛ jɛ. Ɣöö bɛ contract bɛ wä renew, kɛ kui̱ kɛ ɣöö dee yio̱w South Sudan dee kɛ print rɛy rööl jalabnɛ kiɛ kɛ United Arab Emirates mi cɔal i̱ UAE. Kɛ ɣöö dee yio̱w South Sudan dee kɛ wiaa lat kɛ thi̱n gua̱a̱m. Nɔmɔ a wa jɛn diaal ɛn wä kɛ jɛ mɛn luɔt jal ɛn dan wä kɛ jɛ rɛy wecɛ mi. Duŋni ɣöö tëëkɛ ti ŋuan ti wä thuk ci jɛ luɔt jal ɛmɔ kärɔa wä kɛ jɛ mɔn tëëkɛ ti ŋuan cɛ wä thuk. Ɛn tin cɛ wä thuk, tëë thi̱n mɛn ɣöö dee kɛ rɔ lɛŋ kɛ ji̱ wecɛ mɔn kɛ ɣöö dee jath duŋ South Sudan bä. Ɛ mɛ tekɛ kɛ Jonglei State. Ɛ dɔ̱ŋ dee kɛn ɛ ti dee kɛn kɛ muc kɛ share thi̱n kiɛ dee nɛ ti dee kɛn ɛ bin watdɛ kɛn. Kä dee kɛn ɛ thiik dee wä kɔakɛ ti diɛn then dee kɛn mi lorɔ kɛ kui̱ South Sudan dee kɛn ɛ ya luc South Sudan. Then dee kɛn percentage diɛn dee kɛn ɛ yɔk kɛn. Nɔmɔ ɛ jɛn ɛ kuŋ a rol jiɛk ɛ jɛn täämɛ kɛ social media ɛn ɣöö jɔc ɛn ɣöö bi wun mi cɔal i̱ Bol Mel go̱r ɣöö bɛ wä kɛ Jonglei State. Ɛn wetdɛ kɛ Jonglei State ɛmɔni cɛ ruaacni cɛ kɛ jiɛc kä kua̱r da̱ŋ diɔ̱k ti la gaat Nuɔrä. Ram mi nhiam ɛ Riek Gai Kok, ram mi rɛwdɛ ɛ Kɔaŋ Cuɔl Raley, ɛ ram mi diɔ̱kdiɛn ɛ Riek Biem Top min ci ciöt nhiam cɛ lɛl kɛ ɣöö dee Bol Mel derɛ wä kä Unity State, ku derɛ Diɛl i̱ cɛ lat kɛ kua̱r United Emirates, Arab Emirates kɛ UAE. Derɛ wä nyuɔth kɛn wä ɛn cä wä guäth ɛmɔ, kä bɛ jɔɔc ɛn wä bia latdun bia jɛ tok. Ko, kä ruɔ̱n in ti ci kɛn kɛ lat diɛn wä ca jiök ɛn wä bi puɔ̱nydu bä wä bi nɛy wä nyuɔth side ɛ wä ni puɔ̱nydu. Side ɛn dan dɔ̱ŋ bi nɛy lat dɔ̱ŋ bi nɛy lat thi̱n. Kɛ nɔmɔ na agreement ɛ diɛl. Kɛ bi ba kulɛ luäk a lat yio̱n gua̱a̱m kä bɛ tekɛ share mu kɛn a kam nɛy ti gua̱a̱m kɛ thilɛ mi lat kɛ baŋ. La ja lar kɛ ca wäl ca math baŋ. Kɛ kui̱ ɛmɔ jɛn cɛ tekɛ ɣöö derɛ wä kɛ Jonglei State. Kɛ liɛŋ gan na rɔ wecɛ ɛn ɣöö wee Bol Mel kä Jonglei State. Ci kɛn ciɛ cu kɛn lat ɛn ɣöö ɛ Bol Mel bi ben wecda, ɛ Bol Mel bi ben wecda. Kɔn cuɔr a lɛ bi ben kä Makal bi wä ni kä Nasir. Riek Gai Kok ɛ jɛn bi ben kä Unity State bi ben kä Uror. Riek Biem Top ɛ jɛn ni ber kä Unity State, kä Jonglei State, ba i̱ bi naŋ gua̱c jiɛpkä. Te rɔ̱ni kɛn a tuɔɔk ku gat ram wun mi tɔt, mi gat mi pay ben kä politik, ku kɛn lɛ tööt. Ɛ i̱ ber wecda kɛ ɣöö ba wee i̱ nhɔk rana. Ɛ wi̱i̱ ɛn nhɔk Bol Mel ɛlɔ̱ŋ, ɛ ɛn nhɔk Bol Mel ɛlɔ̱ŋ, Bol Mel nhɔk nɛyɛ. Jɛn ku kɛn lɛ tëë rɔ i̱ ber wecda, i̱ ber wecda. Gat mi pay ben gua̱a̱mɛ i̱ ca wä thuŋ moc ni yɛ kɛ ŋa̱n nä. Ca sanction ni jɛ yi kumɛ US kɛ ɣöö i̱ cuɛr. Tëë kɛ jɛ ɛ wun ti dit. Ti päl Nuääri kiɛn ɣöö nakä kɛ jɛn wut ɛmɔ. Ku kɛ ral ɛ tëë i̱ ber wecda, ber wecda. Tëë kɛ tɛr kɛ ram mi näk nɛɛkiɛn. Nɔ mi yɛn i̱ gui yɛn ɛ ku la buɔr ti tɛtdɛ. So cikɛ ciaŋ Nuääri ci kɛn a pa̱r wec. Kä ci kɛn a kui̱c ɛn ɣöö kɛn kɛ nɛy ti dee cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ nɛɛkiɛn. So tɔ̱tɔ̱ ɛ kɛn la rɔ̱diɛn, ɛ kɛ kɛn ɛ tuɔɔk kä social media kɛ kɛn kɔr ni̱n da̱ŋ rɛw tëë. Kɛ ɣöö lat kɛ jɛn ɣöö wut mi cɔal ɛ Bol Mel go̱o̱r ɣöö bɛ wä jal. Kiɛ bɛ diɛɛl ɛ dan ɛ ca wä lat kɛ UAE, go̱o̱r ɣöö bɛ nyɔk nɛy ti in picture ɛn ɣöö ca wä guäth ni tëë kɔn nɛy cɛ lat. Duŋni ɣöö kɛ dualɛ kɛ ɣöö cɛ guic i̱ tɔ i̱ ca duɔl ŋa̱c nɛy ti ci kɛn kɛ expect ɛn ɣöö dee duɔl ŋa̱c cɛr kɛ Gatluak Cɔɔl Rɛ̈t, kɛ Riek, kɛ Dɛn Tɔ̱a̱ŋ. Cɛ dual kɔ bä wä kɔ ŋäc jɛ ca na la lɛr ɛn ɣöö wut ɛmɛ ja wen kä cuarɛ jɛ päl. Cɛ dual lɛl ɛ go̱r ɣöö bä wä kɛ gua̱a̱m ɛ ka̱n ŋa̱c. Derɛ thur, derɛ cu ka̱n, kä derɛ loc jɔk a pɛt. Nɔmɔ jɛn plan a tëë thi̱n tämɛ. Kɛ ɣöö ca gɔ̱a̱r di Nuɔ̱ɔ̱ri diaal ɛn kɔn ŋot cuŋ kɛɛl kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri, min tin cal i̱ dec ɛn bo̱r. Ca kɛ jiök gat rɔmɔ ja wä ni kä gat rɔmɔ jɛn ɛ jɛ ram ɛ thuk ni ɛ kɔn cuarɛ jɛ päl mi wee wee kɛ gua̱a̱m mi jek yɛn ɛ jɛ. Ɛn cuarɛ jɛ päl. A cɛn kɛ ta̱yɛ lɛl kɛ wut mi cal i̱ Majur Dak. So cɛ dual, cɛ go̱o̱r cɛ bi wä. Kɛ cäŋ ca ŋa̱c ɛnɔ. Mi tëë wä bɛ wä kɛ cäŋ mi jek jiɛn kä laar ni jɛ, kä ba cu naŋ ni kɛ pɛth kɛ helicopter. Ba nyuɔr gua̱a̱ nyuɔr i̱ thi̱n ɔ, a bɛ thur ni kɛ ka̱n, then bɛ loc jɔk a pɛth. Cɛ go̱r bɛ jɛny gua̱a̱ mi. So jɛn ɛ bi te thi̱n in tämɛ. Cɛ go̱r bɛ jiɛn ɛ bɛl ɛ lana. Ɛ mi wä yɛn ɛ nɛn kɛ social media. Bia ŋa̱c i̱ wee kɛ kual. Cɛ wä ca ŋa̱c. Kɛ ɣöö wee dee wee ca ŋa̱c kɛ jɛ. Jɛn cäŋ ɛ pan. Cɛ cu ŋa̱c ca ŋa̱c jɛn ɣöö ram mi dee wä. Cɛ jal ɔmɔ cɛ cu pɛk. Ɛn banɛ ku gui̱ni jɛ mi jɛn ram bi wä kɛ ca bi wä. Duŋni ɣöö lɛr ɛn dee nɛ kam yɛ yɛn gat kɔ. Tin kɔn ɛ cuŋ kɛɛl kɛ gua̱n tɛ̈r. Cɛ ji̱n gua̱n di̱t ni Riek Gai Kok. Ji̱n wun mi di̱i̱t mi ci politik ci lat ɛlɔ̱ŋ rɛy wec kä South Sudan kä ci lät ti ŋuan cikɛ lat ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ Nuɛrɛ. Ji̱n bä ti kɛ nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Nɛy tin kɔn in ruaci. Ɛ tin ca li Lɔw kɛ nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ. A kɛ kui̱c ɛmɔ ci ji̱ ram dee dual kɔ ti kɛ na. Ti kɛ nɛy ti ŋuan mi cuŋ kɛ kɛɛl thɛ ram dee yi yak. Ɛn kɛ kui̱c ɛmɔ mi dee ran rɔ jɛ gua̱a̱th bɔ di luny kä Nuɛrɛ muɔt dee yɛn kɔr ɛmɔ. Ɛn dee kɔn a däk dee ni jɛ tɛr kɛɛl kɛ ɣöö bi Nuɛr bɛ lɔr. Kɛ bi Nuɛr bɛ cuɔ̱ndɛ bɛ jek. Kɛ bi Nuɛr bɛ jiɛɛr ɛ yak mi dan yak jɛ kɛ jɛ. Ji̱n gua̱a̱th in di go̱r in tämɛ ɛ gua̱a̱th Salva Kiir. Di rɛ cuŋ kɛ presidency kɛ ɣöö di lɛ ka̱n kɛ ɣöö rom ɛ jɛ. Criteria an diaal thilɛ mi kɛn ɛ thiɛm. Ɛ ji̱n PhD, ji̱n doctor. So mi dee yɛn tekɛ lɔc wut mi ca lɛ Riek Machar. Ɛ dee ram mi gɔaa. Ɛ Riek Machar mɛ go̱r kɔm guic ɛmɔ. Ci ɣöö i̱ jɛn go̱r ni bɛ lul bɛ ruac. Jɛn go̱r ni bɛ ŋuɔ̱t in kɔn i̱ ca ya̱r bɛ kɛ rialikä. Bɛ wec bɛ settle cäŋ run diɔ̱k kärɔ̱diɛn. Derɛ wec derɛ rialikä. Derɛ ŋuɔ̱t constitution derɛ rialikä la constitution mi thil ram bä am. Kɛ thil ram bä ba̱ny raar bi nɛy diaal bikɛ pa̱a̱r rɛydɛ. Derɛ rialikä den a cu lɔ jal kɛ jɔkdɛ. Nɔmɔ jɛn go̱r gua̱n di̱t ɛn ɣöö derɛ lat. Duŋni ɣöö ci nɛy ti ŋuan ɛ guic bikɛ ni ɣöö jɛn di̱t ni lɔcdɛ kɛ ɣöö i̱ bɛ wec i̱ bɛ ruac. Kä mi yɛn i̱ guic yɛn ɛ gua̱n di̱t ni Doctor Riek Machar. Jɛn tëëkɛ cuɔ̱ŋ ɣöö derɛ cieŋ gua̱a̱c cɛ nhɔk ɣöö derɛ cieŋ thi̱n. Tëëk in go̱o̱r kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n derɛ jɛ, derɛ cieŋ kɛ jɛ. But mi yɛn i̱ guic yɛn ɛ ci jɛn cɛ go̱o̱r kuäär ɣöö ba wec ɛ kuäär. Jɛn go̱o̱r ni ɣöö bɛ wec bɛ rialikä, bɛ wec bɛ pa̱a̱r kɛ wi̱cdɛ kɔ̱kiɛn ɛ ci cop rol ti kɔ̱kiɛn. Rol South Sudan bɛ pa̱a̱r kɛ rol kɔ̱kiɛn ɛ ci cop. Ɛ jɛn go̱o̱r ɛmɔ. Bɛ te constitution mi gɔaa, bɛ tekɛ dec mi ca ŋi̱eec mi tekɛ guideline mi gɔaa. Ɛ jɛn ɛmɔ go̱o̱rä bɛ lɛl ɛnɔ. So cɛ go̱o̱rä bi tëëk ni ti bä bi näk kɛ ŋu bä bi lɛl. Bi kɛ bä constitution bɛ rialikä, bɛ wec bɛ rialikä, bi nɛy diaal bikɛ pa̱a̱r rɛy wec. Ba lä lat la kɛ nɛy diaal kɛ na ji̱ wec. Thil ram mi ba tɛk kä tuɔɔk ram mɛ i̱ ram mɛ nɛnɛ. Go̱o̱rä dee nɛy diaal dee kɛ pa̱a̱r. Ɛ nyɔk min bä lat yɛn Nuäärä diaal in kɔn liŋ kä yɛn channel ɛmɛ. A go̱o̱rä jɛ ɛn ɣöö bia nɛy da̱ŋ rɛw ti la ya nöŋ lɛr rɔ tini. Dɛn Tuaŋ kɛnɛ Galuk Col. Bia ŋa̱c ɛ wec kɛn cikɛ nɛy ti thil luɔt kɛ nɛy ti ci gɔ̱a̱r. Kä kɛ nɛy ti ci lät ti di̱t ci kɛn kɔn la ni wal. Mi lät kɛn yɛ Nuäär, mi lät kɛn yɛ lɛr, guiɛ jɛ ɛn ɣöö cikɛ näk ni thaadiɛn ba. Guic kɛn ɛ lat kɛn yɛ dee thuɔɔk dee gɔw wee yɛ kɛ gua̱a̱k ŋun nhiam. Wut i̱ cɔal i̱ Dɛn Tuaŋ, ɛ retire veteran. Ram mi ci ko̱r ti di̱t cɛ kɛ tɛr kä United States, ɛ dec Mɛrkä ma. Ɛn täämɛ cɛ retire, nɛ jɛ tin diaal a lat kɛ. Mi no̱o̱ŋ yɛ lar, ya ŋa̱c ɛn ɣöö lar kä lar cɛ go̱o̱r thuɔ̱k kä cɛ kɛ jek. A cuakɛ guic ba. Kɛn kɛ nɛy ti tekɛ cär, kɛ nɛy ti tekɛ ŋiɛn mi di̱i̱t, kä ŋäc kɛn lat in kɔn lat kɛ kumɛ kɛ. Kɛ kɛn kɛ nɛy ti rɛy kumɛ kä. Wut ɛ ca la i̱ cu Galuk Col ɣöö ram mi ci gɔ̱a̱r. Mi la ruac ɛmɔ cua gui̱ni ɛ la mi dɔ̱ŋ te ni ɛn kä Mɛrkɛ baŋ cɛ gɔ̱a̱r. Te ni kɛ master degree. So kɛ nɛy ti politician ti di̱t. Ni kɛn guäth kɔn la ŋɔa go̱o̱r kɛ thi̱n, guäth la lɛr a go̱o̱r kɛ thi̱n ni kɛn kɛ. Mi no̱o̱ŋ kɛn yɛ lar cual kɛ guic la kɛ ka̱ny ni ŋa̱c jɛ kɛ thuɔ̱k di kɛn go̱o̱r guäth ni ti la ŋɔa wɛ jɛ kɛ thi̱n kä ci kɛn kɛ jɛ kɛ lɔdiɛn. So jɛn yɛn go̱o̱r ɔ bia rul rial kɛ jɔp. Bia ŋa̱c ɛn ɣöö ŋuak lat kɛ luaŋ kɛ duɔ̱ɔ̱r kɛ cuŋ na kɛɛl. Cua ti lat kɛn kɛ cua kɛ guic jɔr. Mi ji̱ ram mi ci ben kɛ jɛn channel ɛmɛ, tuɔk ni liɛŋ ni wal ɛ go̱o̱r ɛ cu rɔ ri̱t baŋ. Ku channel ɛmɛ ku yɛ subscribe kɛ bi lɛr diaal mun ɛ kɛ bi ka jek ni ciaŋ. Ti̱ti̱ ni kɛn go̱o̱nɛ kɛ ɣöö dee yɛn te liɛm muk a thi̱n ni ɣöö ɛ kɛn ɛ tuɔɔk ɛn tɛm rɛy wecdan. Gat kɔn cikɛ rɔ luɔc piny gua̱n tɛ̈r. Cikɛ rɔ lat cukni kɛ ɣöö bi gua̱n tɛ̈r bɛ kɛ kulɛ yuth bi raan ɛ jiök ɛ wër gua̱a̱m ɛ jam ka̱n nɛmɛ wër. A cär kɛ jiök ɛ dan la ka̱m kɛ cɔw kiɛ ba muc ɛ kuän ɛ gua̱ndɛ. Mi ca muc ɛ kuän ɛ yɛ wä riaŋ. Mi ɛn ram mi ca nyuuth ɛ dee ɛ cam. Ɛ jɛn ta̱a̱ tekɛ. So yɛn gat kɔ tin te kui̱ ja̱a̱nɛ kɛ ci kumɛ nɔ ɛ ja̱a̱ŋ. Kɛ mi kumɛ dee yɛn ɛ gui̱ni kɛ tha̱a̱ŋdan lat kɛ kɔm ni kɛ yɛ dee yɛn ɛ ŋa̱c ɛ pɛn a. Vice president ni diaal tha̱a̱. Ani jɛn Taban ti thi̱n ɛ kä Taban bä cɛ lɛl a Nuɔr. Kɛ mi ɛ Nuɔr dee cu cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Nuɔr, ɛ jɛn cia nɛn wi̱dan ca jak. Wen ɛ thor guil wek ɛ ji̱ ja̱a̱nä. La ɣä ji̱ wen ja̱a̱ŋ ci Salva Kiir wen ɛnɛ. Salva Kiir kuɛɛran mi gɔaa, ŋu lat ni Riɛk Macar Jɔɔr. Ɛ kumɛ ni mɔ, ci kumɛ South Sudan ɛ kumɛ ja̱a̱nä. So dee yɛn a ŋa̱c ɛnɔnɔ, yɛn mi la thokdun mɔ kɛn tamɛ kɛ yɛn i̱ di kua use kɛ. Run mi ci gua̱a̱dun in kua use kɛ yɛ mi yɛ thuɔ̱k ba yɛ yak ba yɛ kuën piny. Cia thil luɔt ɛn gua̱a̱m. Thil ram bi ruac kɛ ruacdun. Ɛn nɔmɔ mi kui̱ yɛn ɛ jɛn lɛ rɔɔdɛ ɛn tamɛ go̱r rɔ bia ŋa̱c jɔk. A rial a rɔɔdun kɛ yɛn kɛn yɛn jiɛk kɛ jɛn politik duŋ South Sudan ɛmɔ. Ŋuɔ̱t ɛ dee raan ruac. Raan kɛ lua̱ŋ. A ji̱n James Kɔaŋ Cuɔr a lɛy. Ti kɛ cuɔ̱ŋ kɔ diri chief of staff di jek ɛ la Nuɔr. Ci ɣɔɔ ci rɔ kɔak jɔran kiɛ ci rɔ par jɔran. Ɛŋu di ram mi Liat yɛn kɛɛl ɔ mi tɛr yɛn wi̱c kɛɛl ti yɛn kɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl ɔ na. Di wi̱c cuɔ̱ŋ kɔrɛ ku ila lɛ mi ciɛ mɛ cia ri lath kɔrɛ. Garɛ tɔt i̱ cal i̱ Bol Mel. Bol Mel mi tɔt ni pay ben gua̱a̱m pay ni wä ni ɛ tet. Jɛ lat ni nyin cuɔr mi dan kä bi ɛ businessman. Lɛ tɔn ti ci ro̱diɛn lot kuɛn ni yonat. Ko̱cɛ ciek kuar ci ko̱cɛ nya kuar jɛ bi kuɛn cuɛ kuar yi no̱o̱ŋ. Cɛ yi no̱o̱ŋ kɛ system. Ɛ mi dee yɛ rɔ lath kɔrɛ wi̱i̱ yɛn tëëri jɛ ber wecdä, ber wecdä cɛ mi kɔn ɛ lɛlɛ. Go̱rɛ yɛ biar dun rialikä cuar dun puɔl kɛ nɛy ti ce̱tkɛ nɛy tɔ. Yɛn ti yɛn kɛ lɔn mi di̱i̱t lɔ̱ŋ rɛy nuäärä dun ɣöö kɛ mi ko̱o̱r yɛn ɣöö bia lɛ̈ŋdun bia thuk jiäk bi muɔ̱ɔ̱n. Ɛ jɛn ta̱a̱dɛ nɔmɔ mi wä kɛn cɛr di̱t thi̱n. Bi lɛ̈ŋ ran bɛ cu jiäk bi muɔ̱ɔ̱n kiɛ bi story ran. Bɛ cu ŋuɔk ala story mi jiäk. So nɔmɔ go̱o̱rɛ dee lar yɛn ɔ, tɛm ni kä gua̱ndit, Doctor Riek Gai Kok, go̱o̱rɛ dir wi̱cdɛ car, ci too late wun ɣöö dee rɔ rialikä. Ŋuɔ̱t ɛ thilɛ mi ci mi wä lɔ̱ŋ, yɛn mɛni yɛn gar diaal te kui̱ kumɛ ci too late wun ɣöö dee raar rɔ dee rit. Duŋni ɣöö go̱o̱rɛ yɛ bia lat kɛ pɛ̈th, kɔn täämɛ mi cia rɔ rit, ɛ jɛ la lɔ̱ŋ wɛɛr ɛmɔ. Mi cuŋ Nuäär kɛɛl in täämɛ, thilɛ mi dee Nuäär dhal. Nuäär thil ram ku luäŋ ko̱rä. Kä dual do̱r diaal kɛ jɛ cäk mi la in a liŋ rɛydin. Buɔ̱m mi ci Kuoth kamɛ, ɛ buɔ̱m mi ben ɛ Kuoth Nhial. Ciɛ buɔ̱m mi jek kɛn ɛ baŋ. Ɛ jɛ nɛ ku kɛ la diaal ɛ kɔn lat wi̱i̱dɛ. Jiɛ nyieeny kɛn kɛ way. Kɛ nyieeny kɛn kɛ jɛ la päc cu kɛn kɛ tiam. Kɛ kui̱c ɛmɔ luaŋdan ɛ dɔ̱ŋ mi di̱i̱t, ɛ thilɛ mi dee Nuäär dhal. Ɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Kɛ Nuäär, ram mi la tɛɛr cuɔ̱ɔ̱ŋ, cɛ raan ɛ jiöl ɛ kä, duŋni ɣöö mi ca jiöl ɛ kä bɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ, bɛ tɛɛr kä bɛ rɔɔdɛ defend. Kɛ kui̱c ɛmɔ, lɛn ɛ ka da̱r ɔ lɛn ɛ tɛ lɔc mi di̱i̱t, cua lɛ kɛ luk cuɔ̱ɔ̱ŋ rɛ̈t former politician, wi̱c jɛn ram mi ci gɔ̱a̱r. Ɛ wut ɛmɛ, ɛ jɛ luɔt ɛmɛn thuɔ̱k, Dɛn Tuaŋ, retire, veteran, kä America soldier. Kɛ kui̱c ɛmɔ kɛ yɛn gaat kɔ ti gɔw wiakɛ wä nhiam kɛ lɛr dian lat yɛn kɛ. Ci lat a tɛth ɛlɔ̱ŋ. Yɛn ɛ diaal a pay ben. Go̱rɔ bia video mɛ bia share. Kɛ bia like. Mi moc, mi nyuɔ̱n ɔ bia moc kɛ sam la Dɛn Tuaŋ a lar. Bia jɛ lat bia moc kɛ yat. Kä bia bi raan te luaacdɛ bi jɛ lar piny kɛ comment. Comment ti gɔw ci comment kuethkä ni go̱o̱r tëë mi di rɛp nɛ kɛ cum. Go̱o̱r bi lar kɛ riɛt piny guɔmɔ a bi nɛ jek. Kɛ kui̱c ɛmɔ ci lat a tɛth ɛlɔ̱ŋ liɛŋ kɔ diaal la te thi̱n wän, lama biani ciaŋ mi tëëkɛ video ci nɛ nöŋ. Lama ja guic ɛ, kui̱c ɛmɔ ci lat a tɛth ɛlɔ̱ŋ. Bia te mal.